dari kelompok 5. Perkenalkan, nama saya Nazla Rahmatina. Nama saya Mutia Denizara. Nama saya Marcelinda. Saya Melana Amalia. Saya Septine Wardana. Nah, di sini kita akan membahas tentang Rain Harvesting. mau tahu gimana? Yuk tonton videonya. Mas, ini dengan nama Mas siapa? Ateng Mas ini? dengan Skuy. Mbak, bisa minta waktunya bentar buat nanya-nanya? Namanya siapa ya? Deni ya? Desti. Permisi Mas, boleh nanya nggak Mas? Ya boleh. Oh iya, sebelumnya nih nama-nama Masnya siapa dulu nih? Kita kenalan dulu. Saya Alif. Saya Setia. Saya Ripani. Iya. Mas tahu rain harvesting nggak Mas? Saya nggak tahu. Mas ini? Belum pernah dengar sih. Mau tahu nggak Mas rain harvesting itu apa? Boleh? Mas? Enggak. Iya. Mau nanya nih Mas, Mas di sini tahu nggak sih apa artinya rain harvesting itu? Rain harvesting apa itu? Saya baru dengar. Oh, kalau Masnya? Nggak tahu secara detail sih. Mungkin kayak berhubungan dengan hujan. Setahu saya sih kan harvesting kan ya tadi. rain. Itu tuh sebuah sejenis penampungan hujan itu kan ada di rumah itu sejenis pipa supaya agar hujannya itu tidak mubazir. Jadi dialirkan ke bak penyimpanan. Ya segitulah setahu saya. Tahu nggak rain harvesting itu apa? Nggak tahu. Nggak tahu juga. Mau tahu rain harvesting itu apa? Boleh. Boleh? Oke, saksikan di video ini. Oke Mas, nanti kami jelaskan di sini. Rain harvesting. Jumlah air di bumi sangatlah banyak. Namun jumlah air bersih yang tersedia belum dapat memenuhi permintaan. Sehingga banyak orang yang menderita kekurangan air. Pemakaian air yang tidak terkontrol akan mengancam keberlanjutan air. Sehingga perlu dilakukan konservasi air. Menurut James Worm dan Tim Van Houten dalam karya mereka yang berjudul Rain Harvesting for Domestic Use, sebagian besar mayoritas penduduk di dunia banyak yang sulit untuk mendapatkan akses terhadap air bersih untuk kebutuhan domestik rumah tangga. Bahkan ada pula yang sama sekali tidak terdapat distribusi air bersih di negaranya. Berdasarkan alasan tersebut muncullah gagasan di mana air hujan dimanfaatkan sebagai pemenuhan kebutuhan akan air bersih di beberapa kawasan tertentu. Hingga kini, gagasan tersebut masih tetap menjadi pilihan alternatif bernilai dalam melengkapi kebutuhan sehari-hari. Menurut Chao Shen Liao dan Yao Lung Sai dalam jurnalnya, rain harvesting merupakan alternatif sumber air yang sudah dipraktekkan selama berabad-abad di berbagai negara yang sering mengalami kekurangan air. Menurut buku Rainwater Harvesting for Domestic Use, pada dasarnya rainwater harvesting dapat didefinisikan sebagai kumpulan aliran air hujan yang dapat dimanfaatkan untuk keperluan domestik rumah tangga, kebutuhan agrikultural, dan manajemen lingkungan. Secara ekologis, ada 3 alasan mengapa memanen air hujan atau rain harvesting penting untuk konservasi air. Yang pertama yaitu meningkatkan jumlah kebutuhan air bersih. Membuat sistem pemanfaatan air sumur kadangkala tidak membantu, dan sistem pasokan air dari pemerintah tidak terorganisir dengan baik. Yang kedua, keberadaan air yang simpang siur pada air sumur, danau, atau sungai bisa menjadi malapetaka, karena tidak selalu tersedia air yang bersih di sana untuk beberapa jangka waktu. Yang ketiga, kualitas air sumur atau suplai dari PDAM kadangkala tercemar karena kecerobohan dan ulah manusia. Maka semakin banyak yang kembali menggunakan metode alternatif rainwater harvesting. Ada 3 komponen dasar yang harus ada dalam sistem pemanenan air hujan, yaitu yang pertama, catchment, sebuah penangkap air hujan berupa permukaan atap. Yang kedua, delivery system, yaitu sistem penyaluran air hujan dari atap ke tempat penampungan melalui talang. Dan yang ketiga yaitu storage reservoir, yaitu tempat penyimpan air hujan berupa tong, bak atau kolam. Selain ketiga komponen dasar tersebut,
dapat dilengkapi dengan komponen pendukung seperti pompa air untuk memompa air dari bak atau kolam penampung. Nah, berikut ini prinsip kerja dari rainwater harvesting. Ketika terjadi hujan, air hujan tersebut akan masuk melalui talang air yang berada di atap rumah. Kemudian, setelah masuk melalui talang air, maka air hujan akan masuk ke suatu bak penyimpanan dan akan memiliki waktu tinggal yang lebih lama. Nah, untuk sumur resapan, air tanah akan secara berkala meresap ke dalam tanah. Sedangkan untuk bak penyimpanan, air tersebut tetap akan disimpan dan disaring untuk digunakan. Nah, fungsi dari rainwater harvesting yaitu tersedianya kebutuhan manusia untuk air bersih, tersedianya irigasi untuk pertanian, dan kebutuhan air peternakan akan terpenuhi. Ini Mbak videonya, menurut Mbak gimana tanggapannya? Ya, alhamdulillah bermanfaat ya, jadi lebih membuka wawasan dan pengetahuan. Ya menurut saya juga, jadinya itu kan yang awalnya kami nggak tahu kan tadi udah tahu apa sih itu tadi. Terima kasih Mbak.